saketek pasan dari Jambul, indak Bang Tom doh, buak, ya. Bang Gom, pamanih saketek, ya. Pasan dari Jambul. Yo nan dek Bang Gom, tasabuik namo, diulang baliak pantun samalam nan ko. Apo sababnyo Bang Gom talambek tibo? Kama batua Bang Gom, onde sabanta ko. Yo nan dek Bang Gom, mintaklah lagu. Yang kaduo Bang Gom, ka jadi juo. Mancaliak Bang Gom, denai lah ragu. Baitu bana, oi samalam ko. Yo nan dek Bang Gom, lah minum kopi. Bialah denai Bang Gom maraguak sajo. Sabana manih candonyo kopi. Baitu bana Bang Gom samalam nan ko. Alah tu Bang Gom, Bang Gom jo lai, ya. Bang Alex Fernando lai, tikam dek Yulia agak sadabu, ya. Pasan dari Jambul. Ya kan? Lai yo datang Bang Alex Fernando. Baitu bana samalam ko, mamandang sajo denai lah suko, turun ko dapek manggaonyo. Walau bapisah-bapisah abih, jan abih bana nak lajang kasiah di hati. Oh, dari anak lajang dipapanjangkan lagu iko, nampak-nampaknyo dek Bang Alex Fernando batikam jajak lamo nampaknyo kama yo. Pasan dari anak lajang bana. Lanjut, Yulia. Op, sabanta, Jambul. Oh, iko Alex Fernando batanyo, yo. Nan iko kini ko baa ko, yo? Kok lai ka bisa dicinto, pasan dari Alex Fernando.